FM. الكلمة ليك. نحكيو على projet de rencontres interculturelles 2016 2017، مساهمين فيها برشا عباد. ضيوفنا بحذانا كريم الطرابلسي، مدير مساعد بمدرسة l'Idéal. مرحبا، اهلا وسهلا بك سي كريم. voilà، كيف كيف ضيفتنا ماريون راديل، prof français، نتعرفوا عليها اكثر غازي. Voilà, bienvenue parmi nous. Voilà, c'est la première fois que vous êtes à la radio, donc Madame Marion. Alors, ça, on c'est va moi. Commencer par le commencement. Vous vivez ici en Tunisie? Moi, j'ai fait des passages. Je suis professeur en Autriche et ça fait 10 ans que j'ai fait la connaissance du directeur du lycée Idéal et du vice-directeur, Monsieur Karim et Monsieur Mourad. Et depuis là, on essaie de créer des programmes avec notre lycée, entre nos lycées. Voilà, donc Le programme sous le titre Voyage interculturel, rencontre interculturelle. Et je suis très contente que les élèves, les profs et les parents me suivent. Voilà, donc dans ce cadre, le festival اسمه مرحبا، le festival من 27 حتى ل 3، donc في الشهر الجاي. وال festival هذايا juste كان نقدموه، festival عمره 6 سنين، c'est la sixième édition du festival. سي كريم ترابلسي بحذانا زاده، كان تنجم juste تعطيني كلمة على ال festival هذايا. شكرا لك على الاستدعاء. Donc مرحبا. En fait هو l'échange interculturel هو اللي عنده توا 6 سنين qui existe. Donc احنا l'école نتاعنا، l'école Idéal de Nabeul avec l'école de Gips، هذه في مدينة جراس في l'Autriche. في النمسا، في l'Autriche. عندنا تو 6 سنين نعملوا كل عام projet culturel ونختاروا نحكيوا على حكينا على في الثوره، حكينا على الديمقراطية الجديدة في تونس، حكينا la femme orientale، occidentale. كل مرة نختاروا un thème. حسب ال thème وحسب ال thème المربوط اي voilà، بالوقت وبالاحداث، و on encourage donc تلامذه من النمسا يجوا بحذانا لهنا، ils seront accueillis chez des familles d'accueil، معناتها هنا في نابل عند تلامذتنا احنا، ياخذوهم les parents en charge. والعكس بالعكس. والعكس بالعكس، كي احنا نمشيو، ça fait 6 ans. L'échange هذا اللي مزيان برشا. Voilà، donc c'est interculturel. التلامذه معناتها يتعلموا يعملوا على رواحهم، يسافروا وحدهم، يعيشوا حياتهم. يكتشفوا زاد. Séparément des parents شوية هكايا، يكتشفوا l'autre، العالم الاخر، كيفاش يعيش، كيفاش يخمم، comment il pense. C'est très intéressant على المستوى الثقافي والتكويني للتلميذ. وهذا احنا عاملينه ايمان منا ان احنا المدرسة ماهيش مدرسه فقط، لازمها ما لازمش تكون مدرسه ميته، معناتها تقري وتروح اكهو. لازم يكون فيها des activités sportives، culturelles، باش التلميذ يبدا épanoui. Culturelles اللي هما مهمين ياسر اليوم للصغار. نلقاو معاكم في ال projet هذا جيبس اللي هي bien sûr بحذانا شكون يمثل جيبس، l'Idéal اللي انت تمثل l'Idéal، كيف كيف l'association قنطرة كان المفروض يكون بحذانا توفيق، هو لكن مشغول بحاجات اليوم. سي توفيق donc تشد شوية خاطر فما la délégation russe اللي هو احنا توا سنة on a profité من شنو، donc les Autrichiens جاو بحذانا، عملناو مع سي توفيق، président de l'association قنطرة، association معروفة في قربه، donc تعمل les activités culturelles. واللي هو استاذ مسرح. هو استاذ مسرح وناشط وممثل قبل ومعروف. Donc عملنا مع بعضنا على مستوى المدرسي، شاركنا في des festivals internationaux يتبعوا l'Institut français في réseau ذي international اسمه اردرالا. مشينا مع بعضنا لفرنسا l'année dernière ومشينا لموسكو، سان بيترسبورغ، موسكو، وشاركنا في des festivals de théâtre scolaire. Donc تعرفنا على معناتها على المجموعات هذيا، استدعيناها بحذانا، لبيت الرغبه، جات بحذانا سنة. سنة عندنا pour la première fois. L'école spécialisée en langues étrangères numéro Voilà، هذه 490. 490، هذاك اسمها في روسيا يسميوها هكاكا، معناتها lycée numéro 1 en allant jusqu'à 1050 ولا حاجة هكا. احنا في تونس لا، lycée ابن ابي الذئاب. Donc spécial روسيا. Voilà، روسيا. Donc استدعيناهم، جاو، هما en cours de route، طيارتهم تهبط توا ال5 تاع العشية في مطار تونس كارتاج، وسي توفيق مشى يستقبل فيهم، donc هذاك علاش ما نجمش يحضر. C'est prévu ماضي ساعتين يجيو، donc وخرت الطياره، هذاك علاش انا حضرت في بلاصتو. Donc en collaboration avec سي توفيق شبشوب، l'Idéal avec l'association, on a décidé d'organiser cet événement اللي هو un festival de théâtre international, puisqu'on a des délégations internationaux موجودين بحذانا، حبينا on profite ونعملوا un événement culturel. Pour une fois c'est au sein de l'école mais c'est aussi au sein de la région. معناتها احنا خذينا مع سي توفيق خذينا le centre culturel Néapolis و par hasard معناتها ça correspond مع les JCC. On a même intégré les activités. Les activités تاع JCC, on les a intégrées fin d'après-midi في ال programme تاعنا et voilà, donc on a officiellement un festival de théâtre. في الدوره الاولى نتاعو. في الدوره الاولى نتاعو فيه des Russes، فيه des Autrichiens. حبينا زاد نشاركوا معنا المناطق الداخليه في الاطار هذاك نتاع تشريع un lycée de Bizerte، منزل جميل، وعندنا lycée من باجه جاي بحذانا استدعيناهم officiellement. هذوما اللي شاركوا deuxième, troisième prix في المهرجان المسرح المهرجان المسرح الوطني المدرسي، donc استدعيناهم. باش يكونوا موجودين. باش يكونوا موجودين، voilà. ان شاء الله تعدى ظروف طيبه، احنا حاضرين. هذا كل احنا كله sponsorisé من معناتها l'Idéal elle a pris على عاتقها le sponsor معناتها total du festival. وان شاء الله تعدى. ان شاء الله. جو باهي. Voilà, donc on parlait tout à l'heure avec Madame Marion pour ce festival qui va se dérouler le 31 octobre et 1er novembre. Donc ça se passe à Niapolis. Et on a parlé au fait du sujet, le sujet au fait de ce festival, ou bien les buts, les sujets qu'on va mettre en valeur, c'est la coexistence. Est-ce que vous pouvez nous parler plus par rapport à ce sujet, pourquoi au fait vous avez choisi ce volet, la coexistence et vivre avec l'autre? Mais en tout cas, chaque année, on cherche un sujet qui attire les élèves. Les années passées, c'était une fois nature tout simplement, qui est lié à cette idée du développement durable en Autriche et en Tunisie. Alors, ce qui nous intéresse, c'est toujours la coopération avec la Tunisie et l'Autriche sur le plan pédagogique, sur le plan de l'éducation. Après l'année passée, on avait pensée corporelle, alors masculin et féminin. Ça, c'est un sujet qui était très apprécié par les jeunes aussi. Et aussi inclut la religion, la spiritualité, tout ce qui est propre à la Tunisie et à l'Autriche. Et cette année, coexister, ça, c'est un sujet qui a été choisi ensemble. Alors moi et les élèves, on en discutait. Et voilà, ils ont dit alors, dans cette période où il y a beaucoup de doutes, beaucoup de stéréotypes, est-ce que c'est important de s'adapter, de s'assimiler, ou est-ce qu'on essaie tout simplement de coexister, d'accepter l'autre, pas tolérer simplement, parce que tolérer, ça veut dire je souffre, je tolère, mais je souffre, mais accepter. Et pour accepter, il faut connaître. C'est pas uniquement tolérer, c'est il faut connaître l'autre, il faut approfondir, il faut aimer, il faut avoir peur, et il faut continuer surtout de vivre dans ce monde qui menace surtout les jeunes ou l'imaginaire des avec jeunes. Cette quantité de haine Oui, qu'il y a dans on ce veut pas monde. Être trop romantique, alors on veut être réaliste, mais quand même on continue. On dit toujours, les élèves aussi, alors ce que je veux leur apprendre, c'est d'être le réaliste positif. On continue. تكون عقلاني لكن ايجابي، voilà. Et on continue surtout avec la Tunisie parce que ça, c'est proche de mon cœur. Et c'est beau, comme tu C'est m'as proche dit de tout à mon l'heure. cœur. C'est ça. Voilà. C'est réaliste. جمله مهمه على الاخر تقولها مدام راديل اللي هي بالحق معناها باش نتعايشوا يلزمنا نتعرفوا على بعض. يظهر لي مهم جدا مش نتعايشوا مش مع بعضنا نتسامحوا، وكهو مش مش نتسامحوا نتسامحوا. وكهو، لازم نتعرفوا على بعضنا، نتعرفوا على ثقافات بعضنا، نتعرفوا على طبايع بعضنا ونقبلوا بعضنا كما احنا بالاختلافات. يظهر لي هذه خلاصه الموضوع بالنسبه لي. سي كريم جبت معك برنامج طويل وعريض العباد اللي يسمعوا فينا ويحبوا يتعرفوا اكثر على البرنامج هذايا، اهم الفقرات، اهم المحطات في البرنامج هذايا، ومن بعد نعطيو نوامر التليفون والا الفيسبوك والا ال site نتاعكم كان عندكم باش العباد تدخل تاخذ اكثر فكره على l'événement نتاعكم. Donc, tout est documenté. فما une affiche officielle pour le festival موجودة déjà على شفناها مزيانة. على على ال site شباب. وعلى الفيسبوك نتاع l'école ونتاع l'association قنطرة، موجودة sur les deux. Donc trois rendez-vous غدوة le dimanche. Donc le premier jour اللي باش يكونوا فيهم les délégations زوز موجودين puisque اليوم les Russes يجيو، غدوة باش نعملوا une excursion باش نعرفوا شويه بتونس، mettre en valeur شويه تونس، باش نمشيو لل la Médina de Tunis, غدوة في الصباح. On va voir tout d'abord, première station, c'est le théâtre municipal de Tunis. حضرنا فيه زيارة للكواليس نتاعو. اللي هو اليوم في اشغال. اللي هو في اشغال effectivement, juste pour voir ce monument, puisque احنا on fait le théâtre. الموضوع théâtre, donc pourquoi pas un monument في قلب الموضوع. ومن بعد زيارة للمدينة العتيقة نتاع تونس، نهج جامع الزيتونه، الاسواق، العطارين، et cetera، حتى للقصبه. ومن بعد العشية يفطروا، ومن بعد العشية باش يمشيو لسيدي بوسعيد كيف كيف، donc هكاك pour rejoindre. هذا بالنسبه. هذا البرنامج غدوه. وال festival donc 2 jours باش تكون فيهم. Donc on commence lundi tôt le matin à 8 heures pour 3 heures. On a trois ateliers de théâtre qui seront animés par trois profs de théâtre اللي باش يعملوا pendant 2 jours معناتها حكاية 6 heures هكاك de théâtre. Ils vont préparer un petit spectacle. Chacun d'eux, il va préparer un petit spectacle qu'on va le présenter le deuxième jour, dans le dernier jour du festival, comme spectacle des ateliers. ال résultat نتاع l'atelier. نتاع l'atelier. فما le flash mob, puisque احنا في l'école عندنا une séance fixe dans l'emploi des élèves الكل اللي هي ال Born to Move. Born to Move, c'est le gymnastique معناتها annexé avec de la danse. Donc قلنا flash mob باش نبدلوا لهم شوية الجو، يبدا فما شوية حركة ونشاط فوق ال scène. ثم حاجة مختلفة اللي هي ومش بعيدة ياسر على ال théâtre. اي، معناتها on joint les deux، فهمت؟ Donc موجود فما un spectacle des ateliers de flash mob, puis un spectacle de flash mob le deuxième jour. Et puis عملنا كما قلت لك عرضنا، عملنا في l'Idéal مسرحية Hamlet en anglais. C'est des élèves de 8e année, c'est des collégiens de 8e اللي عرضوا المسرحيه. C'était عرض رائع جدا، قريب ياسر من ال professionnel. ها معناتها احنا on a tout fait، وفرنا لهم كل شيء وهم عطاو ما عندهم، ما شاء الله عليهم. سنة عملنا puisque ساعة ونص، donc un extrait de 20 minutes صغير من هي on va le passer في l'ouverture. Et puis c'est بنزرت، باجا، ils vont présenter les spectacles نتاعهم، les Russes, les Autrichiens, و la clôture, ça va être demain vers 15h30. Donc اللي يحبوا يجيو بحذنا مرحبا بهم toute la journée في ال centre culturel. اللي حاب يجي يشوف العروض هذه يحضر. مرحبا، الدعوة مفتوحة للجميع، مجانيه، الدخول مجاني من غير. C'est scolaire. ال centre culturel. هذه بالنسبة لل festival. بالنسبة ل les activités نتاعكم كيف كيف، عندكم page Facebook، عندكم site والا؟ اي bien sûr, c'est www.lycéelidéal.com, donc تلقاو les détails الكل. Les détails الكل، ال programme هذايا. Ou bien la page Facebook نتاع lycée l'Idéal secondaire, donc تلقاو. Sinon ال page Facebook القنطره تاع l'association قنطره فيها اكثر تفاصيل على المهرجان. واكثر. Un petit détail حلو ياسر, c'est que غدوه في الليل وقت باش يروحوا من l'excursion, ils vont passer à قربة directement. معناتها les Tunisiens, les Autrichiens et les Russes يتعداو القربة. باش يتعداو القربة، ils seront invités chez des familles d'accueil في قربة pour un dîner tunisien، شوية كسكسي هكايا بالقرنيط بالواحد كذا. والفلفل المقلي. اي، الفلفل المقلي وكذا. ردوا بالكم، الفلفل المقلي حار شويه، راهو حضر روحك. Voilà, donc حبينا زاد نشاركوا العائلات بالمشاركة مع برشا برشا وخيان في قربه، اساتذة واولياء وتلامذه، عملوا liste طويلة نتاع معناتها عائلات qui vont prendre en charge الضيوف نتاعنا ويعشوهم بحذاها pour vivre un peu le tunisien. Voilà, le tunisien. Voilà, merci beaucoup, monsieur Karim. Merci. كيف كيف madame Marion Radel, merci beaucoup d'avoir être parmi nous ici à Cap FM. C'est tout le plaisir à nous. Cap FM، الكلمة ليك.